y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Murilia Undizi TV bwakire buya andonsi soto tengerete ne mambiendengi ya ime yomoroberio wensa kia singo kwale ni vene buka soa ime yomoroberio wensa kia turoyomo turababere tobe tokoba liwa elimo ime yomoroberio wensa kia litukulia lero nilituko lietichi gatato ase murilia Undizi TV anemono tugocha tuomolekera amangana alingete chisemi asintunde ntangani tokoba toko sanga naye ayabere ga koleka kurtuatikane teri tukoligoro goika ase emambi jabono ase entunda ekobwatia tokoba togosoa ase ensemo elia yama gazeti entunda kubwatia entunda ya gatatu twaba tokoba toko sanga nomogeni oito amashabiki tukuru ase county ya Kisii county ya Nyamira county elia ya Nakuru chi county chitonjoka na inebuna Homa Bay Migori chinsemo mwensi soa ime jomoroberio wensa kya mashabiki tukuru ase mochio manene wensi cha Kenya Nairobi boigo na inweso ime jomoroberio wensa kya ase mambia ya abono tutali kweba amashabiki ito yechinse chiria cheisiko ase bakowakilishwa nere alishabekereto enamba IMO director Gisemba stoko batebinga mwensi so ime chomorobere wensa ke enseria Canada Shemke buri buna botambe no autowakilisha na boyo mashabiki kurwa sechinse chiria cha Middle East anemona kurwa senseria ya Qatar bakorawa nere Dolphin Mora mwensi so ime chomoroberio wensa ke ase emambia ya bono ase eretene koro kwa Job Maangi no kwena kinga chibichechi boygo na Mario gabero wekera asenchera yowekera no nere Abigail Nyanchama Wakire bia umwanchi umurigeri yango kwa liga ni bene ase umurubeli wensa kia bono mambia ekera lilitu korea Jumatano chitariki emeronge vere nainye chumutinyo gatano na kabero mwaka wechiri bubere emeronge vere nainye. Good morning boka wasemere kwa luna kwa vere kogo tuara litukorigiana kolichaka kegima noiro vere tekegima asogoso aseke bago kiago umwanchi umurigeri asede tukeriga ya Jumatano somorobeli wensa kia bono mambia ni gotoko kwa libagali ya bene asogo chengera abasubati bali bwanchete bali babeire abigeno asobugima bwabo bali babeire bakogosera Women Crush Wednesday irali bageliga asogo so sensemedie mitandao Facebook Undizi TV News Digital, YouTube Undizi TV News, website www.undizitv.net. Boigo sanga na ntugu trasi namba ya simu ya 0792192834. Pine location yago chengera omosubati oyo omobosibabere abali oanchete emambia ya bono iga so sensemeri ya WhatsApp channel ne ya Undizi TV News Digital. Mashabiki itonsi pe boka so ase omorobeli bensa kya bono mambia turanga bayiri bago abasani bago manyanga ngaki bagogete emambia ya bono iga sanga na intuyo to manyenga na kiwako liteli tukorigoro abaigo tumanyenga litukeliga ngaki wero bereti akera litukeliga ria Jumatano nimetenga abarali yakorwase chinyumba choborali amba bebagweso kebene na baigo gokora okorubekana komorembe ego gokora ngabagweta iparaga linde kolero bwene bwabo na bukuba bwatesia one kenga babiri bakorubekana asenchira iyo morembe kono monchi murigelia eritariane Kerubo Frida tiangire libageliga liebene aliyoko kusomereke bungo keli tukolia rero kikirabike gotosigeta emambia ya bonega asenda bengo soma kora sigetabu negia Zaburi emyemo na 19 ogosoma kwaye emerongo 5
kereke bungo goseringana rikototebia emambe yaboneka nga egekondemia ase michando yane neke ringana ryago nigo rigonkora naba omoyia egetabu ni Zaburi emiyemo 19 ogasoma kwaye 50 kereke bungo katanga egekondemia ase michando yane neke ringana ryago nigo rigonkora naba omoyia manche murigereria kero gosoma ringana ryo monene kera rituko akera liko baliko gosigeta nonya ekero bwate chinga kichinkongu okwegena kuawo nigo gokoba asomonene nganonya ayonsi ogwetera nigo Nyasaye aya maite igori ngana rya Nyasaye nigo rigokora kwaba umoyia kera rituko nonya nga akonyaranga naruko beri kugwetera subuma bwaga beira makongo kigima akonyaranga kwa beri ko bosiria ogosemerera lakini ekebungo kya beri kego tebinga agento kebwene tego kolemia ekero gwetera chinga kichinkongo ngane keringana rya Nyasaye nigo likokora kwaba umoyia kera rituko rio na ringana sina kikebungo yeito emambia ayalera. Good morning Frida kikwa bokera nchembia mboge tekegima asendo chengali tukoli alero ni litukoli tichi gatatu kabisa ase lituko Nyasaye bereka utwanchira kolikira na ndentore na kera ekemo tokwegokeria kabisa kioro cha kambia gako musaisikabo akambeo mbia gako musa lakini na karoro igo muligererio nizite mbuyaka lakini ekarora mono asikoli no mwanchu mulio nizite konya gosoka imambi ya bono talibu na botambe astwaga sokire ne chitisati gaiga usotwa beka chisati kitabwa tikende gyonse kogosoka soka kwebo yetibuya na liora nyolenga ekeuno nkeba kigugwaka kabisa mate ekeuno kebege okubwata na bugo chandika sana oge ndo yokubwata tasikita hani kego sigege okeligi ochikoligi amalio gali okweyaka yako keya ochikwengura ochigwaka robo boto cemento plus chionsi ochigwaka chionsi ochigonchorana ochikobeka machi makedu machi polero angeli goskatata oge tara kubwato mwanchi omurigereria make sure nga ngobe kore chianga chindito na bana bali bakoende school bono mambia make sure nga kuba vekiro stocking kwa vekira socks kwa make sure nga kwa vekire chisweta ema binenye kwa roro ejamba Vintebe byonse lindo mwana utwara kaberera nonya na macho ko basibia bali bagosibigwa babwateli amache na barabuti abara yigubuya engakibuneye to kuboki abana na amache amakendu yembura na bwateli amache bana mabitaka ndachikora ligera simetane eke uno Frida no kurale kerasi chorange kemo choreke abakaberera ke akaberera ke igalende omwana oyo lende nerega gwesibi ta gotwara chinga kichinkongo askwendo Frida leo nelituko linena sabaralia ase amatuka kuruma gatobetokoranga naba Kenya babeire bakorobekana chinga kia Kenya baba bakorobekana abarali na babeire bakomurekera naba Kenya bakorobekana nabo igo kobanga ambaro bakwenana amanganari nabo ikumurekera nga cyukorobekana kukwabere okoba kolende asobokorera bwabo tobetokoranga nigo abarali babeire bagochererwa anne mono nabanyanyimbo tubatokoranga ime county area ya Nakuru umurali wa Catherine Wanjeri abetega koraswa nabo tubabere tokoranga abarali bakurutira chitiagas ase turushinga abarali bono bapero tebanga yaisanire yabere igegwisana ase goli tukoli alero nigo kurobekana kuri abo konene imense icyo Kenya chinsemo au asabarali barabe bakorobekana kwegerera obohene bwabo timatingira abe ukwanirengane na ritukoli to metere gatwe sokia se chinsemo ai mega rogongo rwa busibne ntutore busi ika babi bagotora chinsa iga kamugase gakobara iga ali asumu cyogo songo to wekerana igo kora abe gokorora baralia kora Frida kora jobu asumu cyo bogatagati bo mu cyogo songo gakorobekana to kuminga ninki kiaba rero na intuna bakenya tore
ndoka netie mirimo ya itesikwe abantu bali baguturuta magena chinga kitogo ikirania obokoreri bwaito rero ni ibintu nabyo bitogukwanira by the way atobito kora abanyanyimbo bakorasa abaliki bamangana kero bari obokoreri rero muliki bamangana genta kwimukia ni mic ni camera yoka sekurende igatia mangana baligetie abega kumurikerwa engana entangani nobosibole ase obokoreri bwabo mbaga netinga liri bakora obokoreri bwabo liri bawikirana nonye na semeyega elia indiyo nsusase ebikoro byabere bikoba ebitali ebiya babe bakwegwa obosibole bwabo engana ya kabere baligane tinkelinga abaralia tiga babe bakorendwa babere bakona mangana yogochererwa amangana aliyo konyoranga nigo umuralia agochigokora kende gyonsi kulende abanyanyimbo mbali kumurenda mathekero kurobekana ko kuralia abantu babere bonete kolendwa abantu bakorobekana ebyasara by'abantu nabo igabarali mbabonete kolendwa tobezo koranga abarali abagoseli guna abanyanyimbo liga bakorendwa baseli guchya sabanda banaji unango sanga nalenge numurali yomo agante binga nigo litkoligoro bale ko bwati kurobekana abanyanyimbo ate ngamba taiti kubara fira tingo baja kitoko bozora baza taiti toro temba itingi tuwa seira abanyanyimba ame bina barata tebirere bintu nabyo nikomanya amaboli tutaiti koiranirwa engana yende okulinwa kwegwa amangana majia ngo abarali ngogani bale kogenda kuliya amangana majia chinsemo aho no na sikuru ase serikali kobo konyoranga nigo abanyanyimbo bakubalina batataiti gukwana ne babo wete kamera kamera itaba itaga kwa manya konyora umuntu marago bagete selfie gakulie egeteri imagine lakini wono enga kito mongani tiarwa mangana taiti kuro mangana igo ina roto taiti komnyoki ensemo yende abanyanyimbo mboro babiri bobe okonyoranga nabo bakumurekera bose bago target abaralia kwa bakonyoranga igatia mangana bunayo buno olio bete gakorasa omunyaruko litima tosoberega kubwatwa wikara bono tene yose ubirega kubwatwa igo abuna utoganete babwatwe ensemo yende nelinga chinyomba cyoburalia akonyoranga ngwikera kire ase chikwegwa amachiko nikiombekerie tenenete abaralia ekiombe kukiawe kabatebinga inga kurero mo basa kubwati amandamano sukorobekana engana yende nelinga tigabarali bakano kibesa kinyombanjire cyobaralia konyoranga mpanya gwakanwa emeti enyebere etato umuntu yo nabwate nkayaye tima tinga filengera kwandirengane waso wakano by the way ngo wasapoti ndane base tigabarali bakano kibesa ikiranga nabarabumba bwate family bate kibategemete barabumba ganeti obumo bwakira litukomboga neti kibesa niba abantu bari babaligetemeremo ene kyanga ngo treat more abarali bayino buya ekigera na without abarali station tekogenda na boigo engana ndochinga erabe jomweli boigo niko bakanetinga bakanetinga eserikali ebege kwena na amatangazo ebeko na nebiasara go sya nyumba cyuburali kero mu abari mokorokana muguri gentobe yaranga serikali katenga ntuli kuba okuralia igo ni gatia mwana bo igo bakanetinga abega kumurekerwa kinyomba cyuburali cyegwe amatangazo cyegwe biasara yonere nchira yoka turabe tugukinya obwene bwabarali asengenje karo bwata kibesa nigo nalio rabe ko konyoranga babeire bako enekinga babeire bakirane bakorera bwabo county ya Kisii ngaya mandamana abo sara be kago chakira takensemeri ya Kene atatire gochiase ABC yo mo county commissioner rubero abe bakobeka amaganyevo asensemeri amaitenga abarali maite go ikatoso ya chinsemo chonse ekatoso ira sensemeri ya Kene ngora kwa tuli tumetingu lero on duty ngoto kwani lero Digo todo. Ntora maiga ntubwata maiga Frida amatuka mange Rero mete no mwana inchi towe kwanera ekegere ndoko nyara tora zo bokweli wale se tokora bagana lero bake barabwata chikamera tokwana
tukubwatira na rero ngukwana uyo ndinere ukwana ikobono wikatwikirania mangana ya bere akwenda chinsemo chonse ntoli go sorry Frida tali chechere ya barali wikabasikwe abarali mbachite skuru bagasoma bakegwa maegerio bagagane skuru ichiko ndi balendete ngeko keranga no ne ichiko liko tebanga bill of rights no egali asense media rights media nero manyanga eneli ichiko na kitokoro kirunga fourth estate yani indutura bakane kabisa tukubwati ntubwate serikali nene uz executive ekigambero tugatware bunge abarali na bunamba 4 kabisa igo wikabasiku Frida igo no tore serikali no tore ndiri serikali me intunia serikali yetenenerete ensagi ya serikali yetenenerete kabisa akero korigereria magayo gukwa na bariki ba magana na inde toske go tandeka ali se police commander service ase county ase Rubongoro office aturuwa magana to gochororo akurugabu ntoikirane a service yo mu county commissioner na rotobe to kuruwa magana to gochororo na kurugabu kentorro ya service chibere tobe to gotaraso mu chobosongo to gukora okurobekana komorembe asigo no kurobekana komorembe ntoko batugo sabanga onde bwensta basa kwa swanana okuno ko bole tokuru ase mo basa kwa swana no kurobekana kwa barali nduna abantu bomorembe naende lakini kolende koraga niko barora tinde tukosereli onde bwense kwenda kolende eniko toko sabaga asomo yo gwancha mo basa ko turubania omorembe wa barali asinge njabarali lero niko barache na mache nekeranga chibu bache na kibono bache ne chianga chindabu ne chimwamo address code the black and white here ase igo manchumureli on this TV bose onde bwensi oro asobo gatakati bo mucyo bosongo to basa go turubani omorembe osokorokana kwa barali nende ndo kumulekera ito tukumulekera twensi no tolera chikamera chionsi iko na bora bose bwenyora asa kumu tiniko koseli onde kolendo pita abarali basikwe hapana jaribu kurubania okorobekana kwa morembe igo ka barali chinga kichako chinyorora abakore yento kyabo iskogari una barabu abiri bako bachinga kichinyorora chinga kimwabere mo gokora okorobekana bono na intu bono lerbe chinga kicheto tiatoya guchinga kicheto chinyororo ane mono ekero turabe tukurobekana asimambia bano mwancho mulele ndizi TV yona bokana kusangana intwe ase mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News na bwetera so mtandao ito www.ndizitv.net tamaita SMS 0792192834 sangana into asenchera bene mambia bono kubwatekananga na yitogendete gusanga ase imambi yabono nabo usangana into ibo igoro amangana maye turabe to kumanyia ayabe ataka kwene kigwa litukuri igoro igati yamange kolini na umereteri shabiki liensa kya akurkunga ruabe ante betinga kuru chinsemo chake terino mwana boda obeide abetata ba gutuma amakwani ayo igatoya kwana senchera bene guko ya kwana physically igatoya ruya senchera ya bene nabo igo omuntu oyo monare twabeta bakorera umugana samatuka mayiga samalieta akurukunga Evan Sagwe no muntu oramenyire n'uburere bw'nyamoreo asege kakirege tambe nabo igobeire gago semia abantu nagosegeta abantu abangasoe account ya Nyamira kolende nkomanyigonga nabete gagusiria obugima bwa yesto tubamagomba ito uchiase kenyorokelia kyabo mondo nyasaye tigabe gakobagata nabo yokoba chinguru ane mono chinga kiechi mogendrete kumurera kolende kitorabe tukwimanyi kurwa salenkilinga tigabantu beitabera nebuna bale nabo igo to basa kutwara bwo bonde bonsi nebwendretenga obe gutwara bole munebanga kenenkero gwetera asobo mabwa twaro bole mu anjira na bunole naende nabo konekinga kwabere kokamenya ase amatuko amange ntamanyanga Frida imambia bono ngayura bigo to chakilia mangana maya ntaraba chakede risha bitondoro na rali abatiri gosiri obuguma bwaye akorwa ase chensemo chya kera pije abasta Teresa Nyaganja akorwa sensemeli yari omoro isina Antoni gotogotoma engoro ya ito ya bene nilishabikiregi ya kigima anena somoro bilwensa kya ekemambia ego asi amateri yaberege kunyoro no gwakoko
nigo tugutuma amagomba ito abene kurinde cyangwa tumurikire ari abeteka gukorekana ase orugongo rwa busi kurwari twotobeze tugotigana abuigoro kurinde nigo korobikana kwa robere gokoreka ase nchira yo murembe mimo cyogosongo askurendo murobere yo betako konchire nakoba nobororo ase abasabeke gori ya genzi abe murunganiri ogwesona ni kwa basalia ababwate ekirenga cyo goita abantu nabigo gosalia enibo nigo babete bakomochia ensemo yo burindi asugotaimukia egetambukero no nyamagiga yabasalia bugo tamaguchia asegetu ky'abanyanyimbo nigo muri kito Evelyn Asero abetaka kwikirana sinsemecho nabigo twariganiria orogotiro kubatia Ekerori tkoria rero riarengeri tkorio korobekana imense ya Kenya kwe murunganiri obokoreri we serikali ya Kenya kwanza nabigo kurwanira obusibole bwa Kenya umuroberi wariganirie n'abasabeke gori ya Genzi nigo county ya Kisii ane no mucyo bosongo otatikara magega abasabange nigo besokia sibarengene kirenga cyo korokobekana ko murembe eyo tabavochinga gikorengana nabo igati abantu abo bakagere gwakanwa goswana nagati abange bayimugetie mioro iyo yarego serero yo guturubania amandamano gusarie nibo no goitoka abantu bayigegento kyabaretero bororobone tunatafuta haki yetu kama sisi yani sisi hata tuelewi watu wengine wa michi 10 hata sijui wanatoka wapi yani hao watu wanatoka sehemu gani waliandikwa na serikali gani wanakuja na mapanga wanataka kutua mimi ningeulizia serikali ya Kisii mbona inakubali watu wakuje na mapanga kwa demonstration na marungu kuna goods kuna wauaji wameingia ndani ya hii maandamano na wamevaa raia hatuwezi tambua kama wao ni askari ama wametumwa na nani nigo bagikerie ngane yo ase babetererwa ko basega segi abasari abo nonya nabo batamero bokonyi go cia segeta seni ky'abanyanyimbo cinga kibakomoche serikali ye county anenensemo yo burendi asobokorere ube mono asogota bayimokeria egetambukero abasari abo tumekuja hapa tukiwa peaceful tukiwa tunaandamana magunzi wametuingililia kati yetu na mapanga tumewakimbisha wameingia kwa nini kituo cha polisi hakuna mwenye ameenda kushughulika na sisi askari wamejaa hapa na bado baada ya kujaa hapa hawezi kusaidia watu wako na mapanga wamejificha ndani ya vijana so tunaomba kwa heshima washughulike there is no way mtu anatembea pole pole ana maneno yake unatokea na panga askari wanaangalia tu kwani askari wanataka kutupiga sisi wanataka kutupiga sisi wenye watu hawana silaha unaona mtu anapita anaingia police station askari hajashika mtu yoyote ambayo amekuwa na panga hajashika mtu yoyote amekuwa na rungu angalia maduka zote hapa Kisii zimefungwa kwa sababu ya utovu wa kiusalama nigo bono bamuborire mu county commissioner we county ya Kisii kurigereria ngane yo boikiranu na kwimukia gatambukiro yo kubainekere oburendi mimi naambia commissioner Kisii county commissioner shika mikora ambayo inasumbua raia shika mikora ambayo inabomoa biashara shika mikora ambayo inaharibu Kisii saidia raia bwana tumechoka chinga kiecho nigo bamugani omuraibwense Dr. William Samoei Ruto kobwatu koroboti igoro yabasari abo bagotebekana gwakanwa goita abasae ninakuuliza ya kwamba uweze kutoa statement na wale vijana ambao wamelipwa katika kuua vijana ambao wanaandamana waweze kuondolewa katika mitaa yote nchini Kenya. Na mononi go bamumochia Ruto asoko bairani ase serikali ya yegati y'abawaziri aneno mawaziri bo burendi bwa Kithure Kindiki no nyamagega yo kubabutana goteba abona bo bagusaria ense ya Kenya ase baboririe libaga kwegwa asabasae. Taleta Kindiki tena ndani katika serikali unaleta vijana umri kidogo kuanzia vote kwenda chini hao ndio watu watatusaidia katika serikali hatutataka maisha yetu yafilisike kama nani kitu tunasomba serikali ni moja na kitu tunafanya sisi kama vijana tunaudhika kabisa uwezi vuta au masiesi ndio uwarudishe kama hii serikali ni ya urafiki kama ni rafiki zako tunakuomba rais ufute hao watu ulivuta waende kabisa kuna vijana wengi wanataka kazi na wamesomeshwa na wazazi wao bila pesa ya serikali wako ready kuwaka kwa hiyo kitu tunaomba serikali ya William Ruto tunaomba wale watu ambao uliandika kazi na baada ya kuwavuta kuwavute na waende kabisa ajiri vijana ndio amani patikane Kenya omurembe noro ekerere kenene tunahitaji amani ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.
Nchumurelia Ondizi TV igonabo amangana betega kwene kigwa ime jubugatagati bumuchi obosongo ase abasaye babete bawe soke n'abamenyi ane mono kurubikana kurende bakaba bagoswananwa n'abantu babwate nekerenga ikigo turubania omorembe ase omuchi oyo obosongo kurende entundeye abasani gobero betie kigima ane mono ase okugikeria okorobekana obose kugikeria abantu ababiri babanarire Frida babanarire tima tingira kwarenganisha Garanaro by the way abasai bagenzi walikuwa gangare barochenga abasali batemete weswana negative batete guturubaniyo korobekana kwa murembu kwarego korekana sorongo rwa busimu asikorende bakaba bakabaminyoka asikorende ebitago by'uburende bigendete ko mochigwa abasai bagenzi babere bakurigereria nga abaigana abasali babwate emyoro babwate kisila cyabo abatete guturubaniyo korobekana kwa murembe bari bakarase baraba bagotamera nebitaseni by'abanyanyimba asikorende nga abanyanyimba mbacete ko mukiye tambukero kende gyonse bakabarende bakobarigereria asikorende abasai bagenzi kine getambukere kiyamwe betamo ko imukia asogwa identify abasali abo bakiri ko itaba Kenya abakiri gusali nibo yabo onchereria akera abakenya barabisaba bagenzi baroberete okorokobikana ko murembe kwanyaranga abantu mbaroro bagotumika libageririya bene ase ogokora ogoturbani baide tariki isiyoka antorukira ne county ya Nairobi memo cyo Nairobi abaunchirira baroro boda batemete na barobo gokora ubosalia lakini abasaye bagenzi na barobo mbaba imukeretie egetambukira ase korindi nonyemba bete bakobeikeria ase ngetaseni kyabanyanyimbo aneli baimugeteri chika sama gokalo aruncenga ba kunyara ko bagwikera abanyanyimbo ase korende abasaye bagenzi sayi maisobale ataite baruko chi criminals ase gento bataraba bagokora Frida aboigo buna ko birote banga ime omochiori Nairobi na bete nkoranga abasaye chimya ibere oika chimya isato babete bakorwa bosenga ibabete bakorwa nagoso bukatakati bw'umuchi kurende amabori na aringa banyanyimbo baba kunetwa no kubakuna ini ngane watu amabori abange nga abanyanyimbo nga mbamanye tamangana basage totebe asenge njega tokoranga unde bwense guturubani okorobekana nigo munyanyimbo atari kumukuna kurende abantu bali bakorobekana barobwe nigo bakoruterwa amalioki aliyo korusya maliga engana yogo ichania kigima asikorinde tugusabanga tiga abanyanyimbo bakwane kinga babeire bakorere getambukero onde bwensi ole okore ibintu mamicheri chiko nabengana nabete nkorora imemo cyo Nairobi tkoligoro ane mono bugatati bumuchyo Nairobi ekera basaba bete bakorobekana no chabaskali babete bakobarigire nakobati bagenda korobekana ngora korende chinza cyamaruga nari bachite korutama amalioki ali yogo turbania bosi yo korusha maliga korende nchendo chinga akendo cyaletera amangana ali yo koruta aboso chibura buru nekero konyaranga abanyanyimbo bakoruta malioki ali asabantu babwato murembe onagiye kogeranga abasaye bali baba no gutwara uburo timatingira kwanengane ekera abasaye bakorobikana nye bakorobikana ko murembe atindo chinga ninki kera abanyanyimbo bemukige tambukero cyo gochaka koruta malioki ali yababa ichinga kishinyororo onye no kumachi aso umuchi gosenye tetebanye Nairobi onye kisi onye bakumachi boya batari gosali gendo kyamuntu digabaye guchinga kicyabo bakorokorobikana abagende karakine kera konyoranga obosali bwanyire gosoa ibintu by'abantu byanyire gosalibwa abubono no abanyanyimbo bwene beswana nigati kurende nonyanga nelichiko nigo ligotoa libaga lya bene lyokurubekana tusigete lichiko anene mono ogusika lichiko noko Frida amangana ogusambe para okunuko buna lichiko ebwendrete nga ekorokurubekana kogendrete abanyanyimbo mbale no enkuru motu no kurubekana ende babe kurumaye bale ndeta abantu bakurubekana no ne chipare chigale chigwendete chiyete ngora amangana oguticha chipara eyuma mincheri chiko Frida timatingira amangana ngabunaya
toikorora sukurubikana tobit tokorora by the way ngonyorore nk'abantu mbarora bakubuguri no inamagena batumba se chipara bari ne chitail baba bagotongiye chipara chiri nuko nyara nka bagusari ne para yelami ngo sari kere na ndonyora nka matwabusire tuchake ko nkurunganye wo chipara cyangire gutwara ibitongo bigakara basaye bakorobekana so ni wense kera korobekana ne gwenderete nka ne kigali na bakorigino ne rutingao kigali chigwetera because naboranyere nka bayichiranire gali ya separa tokonyora asigari kunyara kwa bakigweta atiga bakorobekana kwa bakomorembe erebu yakigima ase kolende tona tugusegeta omorembe na boigo okoigwana nane mono chinga kiechi chokorobekana tukurento guskabosio ase engana erengete obokonyi nigo abanyakyombe bekyombe kemo ime yeworeria sensi babeire bakumwiranira mbuya mono omo MC wensemo eyo onchonga nyagaka ase okwagatira omogaka nyagosira Clement Mauko oyo obeire atabwati enyomba kubwatekananga ni koliroba lyabete likwanyuka ase enseme yengana bete kwirera enyomba yaje gotaguka boigo ningo babere bakomubulia omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba rati goikerania chira bete kakubaliera chingakie ale kuligia ogochorwa koba omugavana bwe county ya Kisii oroboti robete rukwalenwa no kitobwa manganama ya kurwa ase orogongo rwa Kisii ase marita Daipon Asanya Esabari ya bene yegeta seni Kendizi TV go ikekenyero kyali abo tenene yugutuka imeye wodi ya sensi ebunge ya Kitutu ja Cheno nigo tokomerana ne amate yo mugaka nyagusira Simon Clement Mouko uyusiri obugimo bwaye amatuko abwangoiga atsabakoerera nga taringe na bamenyo maega yenyomba yaje kugwa kubwatakana no kwanyuka kweliro tinsemekyo usanga n'abanyakenyero nigo bagokera omu MC obo asereta unjonga nyagaka asoko bomo Samaria bwoko muagatire nyomba eri mirobero yo komoni mugakanya gusira enyare goikerana oyo bona batoko rera no mugaga Clement kuye nyomba yae yagwete bono onyarire ga gusira boka no ane nyomba sago chikoeniwa yaborete lakini omwesimiwe ito onjonga nyagaka asomo yo yuwabu atumuya nando mororo wakonyira umuchioyo kwagachira mugako Clement ya enyomba aranyare ga gosoigwa omonto biro gatokonya gakitokumira nimbiya banya sama menta matukagendera kobera obotambe gakyo mwe MC onjonga oyo oro mosinini akubugo mugabano itarati orio tulirete ira ene tokori biasara twanda twanya kuna chuchu hango kujabu ko itakoeta kera ntwanya komoraga komenta nayo nigo bairanga gati yabamenyi bekenyorekyo nigo babete bakubwatiranirwa no mubasokano yubo kwanyuka kweliroba aso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati aikiranete na kubaliera chira cyogo chikobasira kurende we kabono tarachikirania atekerire bali agweto mugabano ito agachaga ali akalire nyomba na chigwete akanyora baruire mbarenge nyomba babere akalia ira mana akatokonya na atokonyete siringeri 100 chifamily chiri chonsi bicha wata abantu basi abantu 70 tokagwa kantu kaketo katonda tokabatokanyete nda tulirete irango chale amane tuamukanye ntwanya komorora umugako uri orenge para igoro Clement ukaidi nango choko bakonyore mugako uri orarire paka bone gambara robokonyi bwa ogocho mochioyo uri ogwano uri kwarogete chararani echararani nyanya konyara kenderie amate buno chete nini chandegete amate yo mugakanya gusira nigo yabano mogoko asokonyoro musamaria boko bagatire nyomba maiga yogo tenyara koroberie meroberio yoko mwenia omwanchuobo njani irimbi yamana sumu nchongo ito asa mwensimi onkonyira mabati nabwa tobo kongu kyale nabwa tase nyomba tijale ngabuna yangu irito mugaka alenge nyomba nakende ke inabwa tekinya sawo yokori ogwanja kwa yeso nchonga gutacha onyasi bunya kokoroka kyale onkonyira mabati omundu sense na ndeni ari omurusiti ya negali ya kamongira nabwa tekende inalenga makoka masaka netankoro kumata oyo Clement na gusira naira ni MC ito onjonga mnambia mono asogo cha guturusiria mubiri na gutuirirani lakini tutubwatie nyomba lakini otokonyire nyomba turanyara koreta tatu minto aiga sa tusugeti badurira bano togendete gusukana ryo rigendete gusukari gotobwati omutureti nigane kige korekyo asabaga koerera buna bamenyere tobwo bachinsemekyo asebono baganiri obokonyi kurwa serikali
na boigo okubwaterana kurwaso mubunge bworogongo rwe Javet Nyakundi banyare gokonya chiama techo chibwate oboremeru. In fact ntori korara obokendu borono no mwakoria kararu siku nyombaria igaru sitiko matari no arwarete agatiri kubocha rugoro ase chinyombe chibaro chitari echae lakini bona agenda tikwagacherwa mwakoria rwete matari no bokendu iyo sinare yachangete omwako yobono akabanga ururu bwa mwengeire mwempune mutarate binga ntubwata obokongwane era tokonye ekogera nero no muraitu tugochorete ubwente gotokorera muna intwa bananchi banya bworo bagaiga asikinyore kyari ya potenene igo murai Javet Nyakundi no igweta mangana aya nae koraki nae toeke ntogeke okonye familia eko ni chandegete giko ripoteria Ndizi TV kuri kinyoro kyari ya potenene egotoke meye ward ya Sensi ebunge ya Kitutu cha Chenot eliterene nkuru kwa Dipon Hasanya Huya kigima kenyorokia botenene. Ya botenene. Botenene. Alio botenena. Okay, nige tambo kirekia. Se egatia basamaria bayababere bagweso cyana bayigokorwa ogosira gotia ase enkeyo irinda kwanike na barobo atleso bagibabo ngoko ngunchirilia bolekera babere bakwe mukige tambukero nabo igo ko bagatira enyumba nige tambukero kirekia anmono ekero omuntu akoba gagweso kyo murai akoba gagweso kya bene nakoboigo koba gakoru wa ogosira gotia ase omuntu obeire gakonyora obokonyi nabo igabarai kabe maiso eire lyokulia kabe gokwana kinga kwabere ugoyikirane bakenya mbali kweba kende gyonse gukwana niga bakenya konyoranga bakoba bahokenyora ase gokikwarureira tokora eira kobokia abantu ene kinga nkoyikirani ole nabo igomugani abarai bache kubakonya nebwendo teno ni nubu nabantu abanyakenyora senge njongwetenga abantu mbabwatu muganoye muganoye nugwetenga baye bwate Frida bakayo gutwara kigima igo mbagwendete baba kwana kinga babere bakumusi asenge ncho inuni numurange nere ende mumayetenga mumayeto ngakiale mere ende mechando kiye akoba gagwetera atogote abanga tari lazima otenenge umenya makonyo yomino anya kuaro siria kalanchi kabo koroche jirani gari tigerete banandagira nere buya mwaba mugusanga na barabo sechi anganchiro kwabere gukobeka cyabere chikogokea nere buya kwaba kogosanga nabamino akondo Frida buna enchira yemo yokonekinga obochenu mboro aroro ase chinsemo nigo abontulia kurwa ase chiro elia yanyamataro bakubwaterana naba ontulia ababoda boda babete bagwesokia bene na gokora obochenu ase echire nabo kurubora emetaro boigo nigo babete bako bwaterana na konekinga murobereyo yo oberawekirana ase babete bakubwaterana no musamalia omuya eline kwene kinga babere bawekirania omurobereyo yo ase babete bakorwa esege choboigo ase abonchire kwene kinga ngokora bare obonchulia ase chinsemo echo buna enchira eyamo kwene kinga oboche numbararo ase chinsemo aboigo ase babete bakorwa ogosaba gochia ase serikali ye county ya Kisii kwene kinga ngokora obochenu ase chinsemo nabo ko babekera chibiba chiri anamono bako bagotumeka ase ogotuguta eubi orobotiro betru kwaniwa no musakeito gwamangana maya Frida Kerubo Elio koba ekiorokererio ekia niga bonchereria kurwa sensemo ya Nyamataro baira chinga kichiabo na kuabusa omucho Nyamataro na boigo gokorora emetaro ukwana oyole kora omuroberio yo nigo aliira yokwenekia obochenu bwekerengo kigoromono elio kwenekia obokoreri obuya twajonete nga town yeto ya Nyamataro ya twaliro bochafu kesenge nje ya twaliro bochafu ndundo kagenda maandamano ago kwanu rero igeto togokora tutagete twensi pito soe emetaro ne street yeito yonsi pi toje clean ebe shiny taribo yo egere to shiny Nyamataro ebete ki
koro kigochia asande buna wana kujidara jambiri echa ere nchafu sana. We can create an example from here. Tinga kechio boigoni go abonchereria base migwa gotatuguta egoto ase metaro ime ase kolende base migwa buna na bako yetumeka korosia oboyo ase migondo yabo na boigo Richard Alieira yoko babekera ebipira ase barabe bakuruta egote yum. Mo basa kobeke chafu ye mo kobeka ye chingeni go chiesa metaro ime. Ko barata kena watoko babekera chi container. Lakini chikabe jino maite chire raisi buna wone chikabichi amatoke alira bantu bana moko irase inomo chikobeka mugondo eri fertilizer mogo tuguta asensemo yabonchereria nigo bairira emichando bagwetera anene okoborwa ase bakobeka eubi okoborwa ase bakoigama chinyomba chiakebara negati ebinde ebinge nigo bagania oyore no moyo muyagwe sokia nabo igokubasira ekiara moro cyane para igoro tole togo tweru tobwati kende motokonye tutagetenywa necho ose echo yechiro nde nyamadaro gapi yona bangire kende yabasageri yabasareke irega basuna sibakoe utagwanja moto roseri manecho ye mogo sicho ibere chabangire ne chaba tugaboda boda banyamadaro ga Tinga kechio boigo nigo baboli abatumiki bechipara gotaticha makarabati na boigo gotatuguta egoto andonsi. Boigo nigo baboli abali bakoigorere siweji koyanike bnanko yigorera bale chinga kichibwenerete. Irabuna bona chinjira buna yiriye gutira gukirogoro nyaria sabi yakobaria. Bakobeka bagotichenjera. Ikiamuna bona likarabati ndira aria tagete ditichoro bagenda tagutichoro. Ake siwe kinare woje yegoro kunyamataro ga tuma itinga yewetera semetare yema etware ko basabaga ke abantu bari batusaraunde tiga so waje kumoyo go wani esiwe yenyero ko bari limited ke arabone ku affect rone ndagira tukura ko rwechiro bago ranyore yabere contaminated usena cyabangina Abonchereria bonigo bagokera egetambukiro kia Richard ase okobae kerengererio kyogoikerania obochenu asensemo yenyamataro nigo baenekia gotaikirana asokorobekana na gutumeka chianga kechio kwabusa ase bagokera obonchereria bwabo. Tunashukuru mheshimiwa Richard Kenyatta igo nonya tuli muntu itubwe constituency ye na voice ine kobo mugambi okobe birengereria bikware tutene bia sana so ina ari kuri kwese mheshimiwa ito Kenyatta bande arorioka wakoro busafi acha turigeri nande chinjira chinde ose onde kwensi oratwara rwanjoku ya atokonye chi container ase tokubeka obuchafu igo litukuriarere twa mwanto kwenda maandamano nande nturi after maandamano twe toro abantu bokwerigeria na gwetachira etwate barere tugwetachira twekorera obusafi kurworo mara goba tuigore biashara bitu. Frida Kerubo, Ndizi TV. Byakigima negetambukire kiyabori ase abonchereria babete bagwesokia na boigo gutumeka chinga kichabo asobokora obochenu asensemerika turochinga babete bagosegetwa no musamario mu yakigima oyo bete gakubasegeta kwanikia ngangu ikirane bale obochenu asechireria nyamataro asbabete bakubwaterana naboigo kwanikinga babire bagukorora emetaro nkiora beko gukwanera egetambukire kyo kunigetambukiro ekia ananomono nigo totokoranga omuchiurio onyamataro nigo netukina kigima ende ndochinga asama tuko alemake kubwatekananga nokoroso gwipariria ndochinga na be town ira chikubwatana uikanyamataro igo nabo turaje gutwara nyamataro ebe town yenke ntubwati town chinde buna suneka kolende nyamataro matenerange ne town yo nabera chikubwatana bwango ase igo negetambukire kia nabo igo engana yabe kongo kikigima musamali oli omuyatali kurwa ase enseme yabo getutu ni akurwa mbunge kiri akurwa nyari bali masaba ngo bate abantu banyari bali masaba nabantaba ngaini botana nande nabantaba ya oyo nyoliro munyari bali onyori gentekia kabisa noni nja somuro bali kwinsake nabanko batebinga oyo kolire mere muno munyari bali ni gako goka kigima barabantaba ya yes Frida
ase kwa ndo Frida ekune gatambukire ekia na boigo tubwene tuikira nga kwa wiru murai tubwene tukanyamanga achinga kichia siasa nga kichinde chionsi kiwe ikire no ena ali kenyoro kia Frida ruchinga bintu mbiri buya na bagwe soki buno musamario muya obe gokonya abanyakenyoro kurende boigo ingana baba gotebanga tebali tukelimo mbabwende tebaba kubwaterana amatuko onsi kwene kinga obochenu mbore asensemelia igento kiango kianga abete kagusigeta abonchirire bali bakonye bnesuma mutoke akabaga kubatebinga nonye kero montalire litoke lisabulire ategere osesugume bite birimo aberimo gutumeka na mukobira ninka bibe bikorosia oboyo tali chombe cyo gakirabe chikulindagere bona mukoira na morosi oboyo murusi aregali asegeti cyane ndimo make sure nga mwasimikire sukuma ende yamire na ndimo ire nirigo cyase chiro egisegetere ngiya kigima esegeto ere engiya kigima askulende na ende nyoranga abantu mbali tochorete na kopha emirimo yo kwende kingombo chenu mboro eserekali ye county yaberege gusabu boigonga ebege kwende kinga obo chenu ngoikira ni gubore ase ekerengo kebwenderete ase ngencho mata stinse mochionsi onye kugani asubu uburuire burabe bukwambukiri gwabanta bange ngwetera ase chiro ase ngencho echira abantu nabange bagweta gari tope tokonyoranga uburuire bwabere bogutubuka ase chiro manyanga abantu abange bensemeyo wekabanyoro gwakwa ase ngencha abantu abange nigo bakogenda ase chiro kugora endagera onyenya matara abantu bali bonsi pimanyete chinsemo chiria abange bagokwenda bagwicha baitire chirelia baba kugora endagera ase kere bintu bitali buya nikonyoranga amaruira abere autubuka ase ne bwena tenga baba konekinga obochenu mboraroro line konekinga maruire tali gochikwambukira abamenyi bana nokobole tokobole bochi ase chiro ya daraja mbili abara ibara ase chire line ni mukyange getambukiro monekinga obochenu ngwene kigugora sensemeli kero tuna nabonchire gora ase chiro ya nyamatara babatebanga daraja mbili no nero turabage konekia obochenu ibo ase bakubikie gotone bwena teligere liwo no ambali bakora obonchire ligari but it is a collective responsibility tebanga ne serikali ye county yo kabagotigera nayo gwikaga ali soko nenye ne litunda lya gokwa nenye kwa gutelere customer make sure a customer eri ngoye yora sikubika egoteli akogwe kamargoba yabage kubongirwa murta andonsi mu maite ngaba kuri mirimo mbaroro bakwa buso bochenu obugochaka nayo manyene aha ere buya kegima askendo Frida nabange babere bagoswa ime yomoroberio obwensa kya emambi ya bono ndo chinga Jared Oyunge kurunyankororo ime yomoroberio emboli ya mosense marutu nyabutka atebanga abegaso ime yomoroberio bwensa kya rutu nyabutka emboli ndorere ngabwe Josephat Nchari na kiwa kirebuya no yogongo debinga agokwa ne numuntu te okay emboli amokwa muruke emboli amashabika yatorokia mangana Rafael Obuogo Chunda me present from Kisibo Nchari Bigita Riana sana emboli ya masense mangagete eriko soro agatabanga following korwa ke umbori taro Ruth Nyabut agatabanga tuned in kama kawaida watching live na Ndizi TV team and digital news updates agatanga good morning to you there at the studio agatabanga Depo Nasanya my mom bila ke mto Roda Mariaria Tabita Mugire amono mwana ne Justin Mariaria kuwa na siku njema mbiyemo sana road kendo chenga Honorable Julia Somosomba agatabanga pamoja kurwa amakara Matutu Settlement Scheme Nyamira County agatanga wapi Lide Nyaboke amona Geoffrey Oguko Jeria Kerubo agatabanga Bwakire buya korwa ngumbu Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage Village na Baibori Vanessa Mwiriongeri and my mom Mariana Ongeri na mashabiki wote wawe na siku njema kuwa na siku njema pia Jeria Kirandi Dennis watching live from Nakuru City Dolphin Mora. Good morning, watching live till the end from diaspora. May I wish my children, friends, parents, and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a peaceful day. Koru Center Catherine Kyoge to Kondani hadi tamati ndochenga
Deborah Nyaunga watching Korua daraja 2 pamoja Litunda Green from Karen Arimi Murubiri Sakia. Rafael Obuogo abatabanga Chionda, a president from Kisi Bonchari Vegetariana Ambiamono sana. Embody Amusensema, good morning from Mogembo New Stage. Rafael Very Love abatabanga Chionda, president from Vegetariana. And I go root Nyatatabanga Gen Z power and let's fire and we remains in power. Go ikatoe way over hene waito. Sana road. Deborah Nyaunga abatabanga good morning Korua daraja 2. Fred Moga Korua Nyakenyo Miss ya secondary miss call Fred Moga Muturi abisomi Murubiri Wensakia Boigondo Chinga Julius Omosomba whatever amen ego chasi kibungo kiliko abakukorwa engana jabage kumwaga chake gima Mosenti Innocent Kibande Sokoro from Kenya Village Nyamira County tuned in. Bob Makori from South Mugirango Nyamundo Noare me Yomoroberi. Egatia bange banet kubwatu Murubiri Wensakia ase imambi yabono mwancho modigiria Ondizi TV abuno turachi guchira asomo timoko omoke ase turabeto kumurekera amagazeti kolende kira chikoraga ensa monenu sundo beto gusanga nomogani ito yore Julius Miyogo oyore omworokia ase University ya Kisi asurabeto kumurekera chisemi na boigo enjira amangana alengete chisemi bose okorobekana kwa bere oturbania chisemi mense ya ito ya Kenya askendo mwancho Murubiri TV unabotambe kitorabeto kurumutimoko ni gonko molekera egazeti ya The Standard. Na incha senseme ya nani gongo molekera egazeti ya Daily Nation tiatorasio mechiduka toko irana ndobeto gukumanyia amange. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia. Ngoro barobokoreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy. Ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF, Minute, Liaison Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ye Chigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakiro murubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obosie bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo mucho Kisi opposite Kwanza Place ebare kugenda daraja 2 Kisi Mart Supermarket, the only man saver in town. Ne, ano mwana wechanga cha mitumba
chirechi abana amo n'abantabanere na nigo tagete chinyora geka kiange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago chirete iregisieli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omogusi ine
kwabiri gukuria skuru ingia asura abikira umwana gucingikero cingia cha masomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko toka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho na lili chibuli yao niko babwate birasi biya ebigare asabara bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bari abacenu nabo igo babwate cimbwa cingiye kirage abari bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi wiguro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso aho oyolinga aigabuigo niko bako kinyumwano kibo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro Garnet Electronics niko bakoretere eofa yiriguririo gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchiriria mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima Ubuna butambe kuruwo muchubo songo edukaneye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagacira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure insiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikina mbechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyorevi omwanchumuliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toike
twandikira asugutwa kirisimi ase namba enoti 52 inyesato isano nemo ibere isato isano n'isato isano n'ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na wigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyoranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero chomugusi Nyangwezo ni ngenda tingo kora Nyangwezo na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kerari tukori alamisi enseye monenusu ya maragoba ekineki ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unato kwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleba engenkende omuntu ureko n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omokunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV obwansu bwomugusi.
Muya kigima omwansi omurigeria ati ankwarigania goika sentunda ya kabere chinga kumurikira amagazeti elitkolya rero ekero ndabingu murikira egazeti ya Daily Nation omwansi omurigeria ngansire murikira egazeti eyo asengo chakire page ntangani ekero murikira egazeti eyo amurikirete na kibono abasaba genzi litkore igoro batabete bakoiwera ogochika kumuraibense anene chinga kibabete bagwesokia secensemo ana boigo okora okorobekana okukwabete kogotinenia obokoreri anene asensemo yoboncherya spamurikira teme omucho Nairobi nigo bari kurobekana barokanete abotwara obosira gochya serikali ase korinde gati yabasae barokanete kwamereria obokoreri we serikali so muri kibigazeti ya muri ketenganigo oburendi bwabete bwogotinyibwa ase egeti kirikendege ya JKI abiga se page y'umancho marigereria ne muri kerete enga kibona mabolyo agendete korwegwa magega yogo chikoko ya korwegwa anene ase Aden Ndwale oyoro waziri omochore abetega koirwa ase wizara elietenenerete ebintu bitonchukanaine nabaigo soipantuya abetega koirwa agotenenera asensemeri yoborindi kwando mancho murigereria ayina mabuli agendete kobolia nganinki yakorekanete oikera amonchereria kabaga kwenikigwa ase chiwizari chum abaigo asenseme yende nige murikirete nga kibono ekemina nakagenda takwani kiwegetindi ansokoronera ekero kyobara ibwense asenseme ya US ekero mo vice president benseme yo Kamala Harris aberega koira Emily asenseme yo magega yoko Rusia kwayo muraibense Joe Biden ase ogochikuronera ekero kyobara ibwense asentondende mancho marigereria goskabo syo ikase peja ane ya kabere nega murikerete ngakibona abanyanyimbo babete bagotinya oborindi ime yechinsemo arene asem traffic yabetege koene kiwa nabo igoboncherera bukabo gotenene gwa ase chinsemo chingaki okurobikana kware gokorekana o muri kibegazete yo na muri kirete egati yechi county ejijabete chigokora okurobikana sobokorerwa bete bogotena ensemeria Mombasa Kisumu Embu Homa Bay Nyeri Kilifi Lamu Kisii Nyamira na Boigo Kajiado ngati yechi county chirichabete chikorokana gokora okurobikana Boigo asepeje yo mancho muri eliane muri kirete kibono egati abantu babeta bagweso kebene nabo igokororokana ababusira omorai bwense asbarokante kobugore bagobirikire nga Ruto Master Work ngandi babe bakomwachingaki rinde goikerania obokoreri ebwaya sekorende ngani gabanyanyimbo barorokanete ako bali bagali gukora okurubikana komorembe anene gati yabo bali barorokanete gukora yo negati yabo ncherira ba boda boda negati yaba sai bande abos kabusi boikase peja ane ya gatato nige muri ketenga no nyamba giga yo muraibense kurige tindi ase ogochigotinenia okurubikana sense ya Kenya nigo ritkorigora abasae batabete bakurigwero gochikoko naboigo gweso kiase chinsemo naboigo gokora okurubikana ase korende oborindi bwabete bokorokana gotingiwa ase chinsemo askonda basae baesogetie naboigo kwenekya ngababire gokora okurubikana kwabo komorembe abo litko ligoro oskabasyo boika ase peja ane ya kane ne murikerete aboigo mangana ringete okurubikana ane na se county ya Kisumu na boige county ya Nyeri ase abantu bane babete bagotigerwa chingoma chintende ase babete bawa kwa rubber bullets abo babete bagotigerwa na barago chingoma chingake chokorobekana kukwabete bokweneki wasensemeri ya Kisumu nigo okongusana na kwabete bokweneki gwagati y'abanyanyimbo nabo igo abali bari korobekana ekyo kirete ogosieka epare nene ya Nairobi Kisumu
sekorende bali babete bakonyora chingoma babete kuikigwa ase chinyagitari erinde kwenekianga ngogendera bari kwenyorera obubwenia epeji ya gatano manchi murigereria boigo negendete kumurikira mangana yo aringete okorobikana sekorende murikirte nga ase chinsemo chinde abanyanyimbo nigo babete bakorokana hagusira bali baringiye korobekana nabega sensemende bali kwamereria obukoreri bwa serikali nigo barokanete kwa amarioki nabaigo gwaserigwa erinde kwanekianga mbali gochikoba abokogendera korobekana nabaigo nemuriketa sinsemo chidichia rokanete koba chinto ereru anena sensemeri ya molo Elbagon nabaiga ase town ya Nyahururu ngati yechinsemo chiricha rochikaine chigenda teno bonchirire bwabo ase ogoturubani bwabo tabete bokwanekigwa asensemo yechi supermarket anene asensemeri ya Kenyatta Avenue nchabeta chikwibora obonchirire bwabo asikorende abanyanyimbo ababwate chibunduki babete bakulinda elinda kwanekyanga tofauti nerororo nokurubikana kwabete kwakorekana ritkoria Jumanne nene ase atwaro chenga abasali babete bagwesonani nabo igo koira ebintu korwa ase chiduka koskabusyo gwikase page ane ya gatano narimo nimurigereto mucho Nairobi anene cyo boncheri babete bogoteniniwa chinga kicho korobekana okukware kwane kigwa keruro cyo mancho murigereria chibicha chire asembe yabo nabasae ababete bagakora korobekana asensemeri ya Haile Selassie Avenue imeo mucho Nairobi abagendete kwamereria obukoreri bwa serikali nabaigo ase chibicha kirabo mancho murigereria chimurigerete na kibono abasae babete bakorokana ko bakorokyo kogechugo konene nabaigo gusamba epigpige yemo asensemeri ya Kenyatta Avenue nabaigo asensemende niye murigerete ase eduka yo bonchireria bikoro to ya bata imemo chyo Nakuru na kibono yabete kebusie kwa bene abori tukore igoro Waskabasyo ase peja ne ya gatano na kabere baigo ne murikirete abasaba bete bagweso kemiyo mucho Nairobi Moi Avenue na baigo asensemende ne murikete n'cyabanyanyimbo babete abako beka biara bali bagendete gukorokorobekana anena sensemeri ya Kimathi Street emiyo muchi o Nairobi asensemende ya Moi International Airport ime ya Mombasa ani gabanyanyimbo barokante kobeka Chilod Block nabo igasensemeri ya Nyeri nigo abasai bari bakwamerere bakorera be serikali barokaine bagokorokorobekana kwa basensemeri ya Eldoret county ne ya Uasin Gishu nigo torchabanyanyimbo ababete bakotinya obulendi kigimana nabo gase ensemeri ya Nyeri meomusho Karatina nigo torchenga abasaye boigomba bete bagweso kena boigo gokorokorobekana nabo gasensemeri ya Uhuru Highway emeyo mucho Nairobi korobekana ngwabete kogokorekana boskabusyo bwekase page ne ya gatano na gatatu ne murikerete ngakibono ensemeri yebonge herachko bagekonyora chinga kichingongo asogokora amonchirio magaye kigambero ekenene kurugo chika kwa matuko emeyemo ne mirongo ebere elinda maonchirio abekago korekana ase ewizariri yobochenu hayigani kobwatkana no chika kwa bete gukora sikigambere kanene chitaki 12 chimutenyo gatano na kabere magaga ye code gotenena gosikigambere kigotenenya umuroberi uriyo Social Health Insurance Act 2023 Primary Health Act anabaigo Digital Health Act 2023 aseba bete bakoyebwa amatuko emyemo ne mirongo ebere agoska busubika sepeja ne ikomi mancho murigereria ane murikerete kibona ensemeri ya mangana abwaterneti abwatari kora ensemeri ya Shakahola
ng'akibone ekine kyo kigenderete gotegererwa anene asoborori babete bokorwigo gosiwe kegambero obobete bokoene kyang'anigo abantu bari kwing'ata oika ogosiri obugima bwabo ase bari gosigwa chingori nabo igokurinwa endagera kubwatikana n'ikibicha ekyo kyabete chikobwatukwa aboritwa rya Jumatatu kyabete chikorokya ng'aki babete bakobekwa bose bagotubererwa ase oboina kubwatikana neri chikokora ase kanseri ya Good News International Church asabegeno bari kubetererwa kwanike ng'ankwe bari hoika bosiria obugima bwabo manchimeri yabo igase peja epeje ya komine muri kitenga cyo musacho yomo korwa sensemeri ya chuka oyore emyaka 35 nemo akiabete goitwa naye amate yayo magega yo kumusanana kubwatikana nelitoke asaba nyanyimba kora senseme ya chuka bagendete no gotuki elinde komanya oboene wengani kono manchumuri wikiragabo nongo ikira mweli obo kumurikire gazeti ya Daily Nation gotaka kwemanya mange nabo kwegurire gazeti yo oisomye asobine togoso asi gazeti The Standard nigo engana emurekeire ase obo imenane mono igoro korobekana wekegorigia Gen Z nabo igo okumurekera abawaziri bali baba bagochorwa n'umurai wense Dr. William Ruto ababete bagosomwa ase bunge bwiki gazeti The Standard niye murekere tenga nigo murai bobo bwa Azimio Raila Odinga are asamatemwa kubwatekananga ningusanano entindi egendrete ime ye kyama gya ODM epeji akabere egazete The Standard ni yekomurekera igoro yobokoleri bwoyo kabere omosemia bwa serikali Justin Muturi oyo beteka gwako isiko ye kamati yaba bunge au baba bakoraliwa n'umurai wense Dr. William Ruto nigaba wakili au bakomurekera obokoleri bwa yasigazeti yeyo epeji akatato gazete The Standard ni kumulekeranga igoro y'omuntu yomu olenge omutwali oligotwara chingiti cyoro sana kolende obeire gagonchoreria nakobo omuntu oligati abali bakolenda etugo bose bakolenda echingiti ekyo cyoro sana bumurocha gazete The Standard oyu will gakorokunga kapuna lepale oyo wakora oborendi bwime maiga yokoba n'omuntu obeire gagonjirira gutwara bwanchani n'echingiti cyoro sana epeji ya kane egazete The Standard ni okwaniranga amonjelio abeteka korwa ase ebizara elia yoborendi nabo igo ebintu bitonchokana ine ase soipantuya oyo abete gakoralirwa ase ebintu bitonchokana ine abete gagonchorelirwa na kobekwa ase ensemelia yoborendi ase duale bono arachikoba omuwaziri otenenerete ebinto bitonchokana ine epeji ya gatano egazeti ya The Standard nigo abayibuli babete boikirana ase kigambero babete tabanga nigo babete bagosaba wakana chibesa chire enusu egwetania enusu emillion ase ogosira chisemi chi abana babo enseria ya Finland tusikiboso ikase peji ekobwatia epeji ya gatano nemo ekwaniranga nigo monto yomo abete gakoraswa na bange koba bagotigerwa chingoma chindi kubwatikananga no korobekana kwabete goko enekigwa ime yechinsemo ao ase ense echi Kenya lituko ligoro sokorobekana kukwabete korawa nekegolikeria gya Gen Z tusikibuso ikase peji ya gatana kabere nigo oborendi bwabete bogotingibwa asegeti gyechindege gya Jomo Kenyatta International Airport yenkobwatekananga nabasa koralianga nigo bale gocha korobekana na goigo wikira ase bale goso asegeti ekogechindege asabanya nyimbo ba KDF babeta wikirana ase ensemeyo na koene kinga babere bagotingia oborendi bweme burorosha segase The Standard oyo n'umusacho yomo okumetinga na kyabanyanyimbo babucha mono iga asegeti gyechindege gya Jomo Kenyatta International Airport
page gatana gatatu ni kwanira igoro yese gingusa egendrete ase kiama keria kia ODM yenkubwate kananga nechi nkwana chikenda tenga nigi kiama kukeligetie otwara chinkwana ne serikali asense moyabarai babeire bakwamireria egechambo kerie kino tebanga talingana barachi gwancherana kubwate kananga nogochi kubwatirana ne serikali area ya Kenya Kwanza page ya kianda igazeti The Standard ni kwanera igoro ye kiama kelia kia Wiper kia bategewe soki bene na otabanga tigo morai obo Kalonzo Musyoka abe gago siku na bayo otabanga ni obara kugenda utigara sikiama kelia ose obumo bolibwa Azimio page ikomi igazeti The Standard ni kwanera igoro yomo rai bwense Dr. William Ruto ase anamono abere gakorokana gakoba ase chinsemo ibere ase ensemo eyemo yabire korokananga nemono gekwa okoboko oburai bwa ina boigo ensemo ende kwaniranga telekomwa okoboko epeji ekubwati page ye 11 ni kwaniranga nigo ense ya America yabete kubeka chibesa chire bilioni bilioni sano na ibere nugutakianda iri ngosira abanyimbo bali abale ense ya Haiti epeji ekubwatia me gazeti The Standard akolende ase page yo ya 11 no tolwa tokolera kumurekera amagazeti mambi ya bono asikolendo nyoko ligeti kwemanyia amange na buku igorere gazeti ya Elia wanchete elindo imanyie ase omoime manchu maria ya gwikiraga bono togwikira entunda ya kabire yo mwelyo ase korende toskatanyera ase keke kerabusyo omugene tongo barka gwikira na ase studio ketrabe to sangano morkia korwa ase University ya Julius Miyogo yorabe kawo sangana into igoro ya mangana arengete chiseme kondo manchu marigere yangu manyigwa ngobere kawo kina na studio kone teto saso mutimo komoke igoto sio message duka joma anking kwero na rasege keke kerabusyo baba gusangana mugene igoro kurerero Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigiriria bwa television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kende giakorekanire ase kenyuru kiao ekiota gitutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye ase semiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ayumwanju w'egatasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv